zulum gorer, Mokbadiye zulum gorer Arkan decót, thaime thaime uçer nane Masha Tumanat. Allar hañsé cúkuriya házar házar, mastor Zahid Husen ó Allah hondilla dindar. Beca beci, beca beci loiyére koumor berot, e Folostinor musolmanor uddá gorí zar manot, e Arkan decor Rohingyar gorí zar manot. Masha Allah asé, asé, ma babottú dinor muhabbot asé. Ekkubar 2000 tiya furai didi jonnot loi zade. Ehlase sodka gorer jonnot faibállai, Rohingya zati Arkan decot cánti faibállai, añára Rohingya zulumottún basi faibállai. Ma babe hañder Allah sobor fani belai. Aigiyé goi mastor sáb nizor górottún, rekod gorí cóor lodde mojlisot. Tóile dua goijjó ma babe Allah dorbarot, hono ekdin gorí zaiyó añí Moloi Sottoror manot. Zodi táko bái kembut gorí zaiyór manot. Allah Rabbul Alamin mastor Zahid. Alhamdulillah. Jazakallah, کش از انداز کردے، مرا باجا نجا ہمراہ کردے۔ Ó Allah, ar zibá ar bái mastor Zahid Husen asé, Rabbul Alamin Zahid Husen báiyor torfóttu muhabbotor ma de babar namot. Ere bekkún muhabbotor ma duniyattu fúrai giyé goi. Ó Allah, muhabbotor ma loi de babar Allah. Ar bái mastor Zahid Husene 100 Buhári Corifor niyote 10,000. Yar baade nizottú de fua asé. Ó Allah, fua ye nizor dadalla bóle 200, 10,000 tiya, 200 tiya, 1700 tiya, kulla 1,700 tiya loi. Ó Allah, 1,700 tiya loi. Ar bái mastor Zahid Husene tor Kuran lagano 70,000 kobul goribo Allah. Mastor Zahid Husen Mekkaru sodka gorer torfóttu. Adoror baf giyé goi mori. Mastor Zahid Husen Mekkaru, ore Allah dindaru. Sodka gorer 100 Buhári. Allar cúkur gorí tor, hon gorer mastor Zahid Husen hon gorer. E madrasa Maribul Ulum Allah, 100 Buhári Córif sodka gorí zar. Mastor Zahid Husen dindari, rekod gorer kengori. Ehón decót maze fosai dite iyan hoi no fare. Morodor baf gel koborot, asé re more gorot. Ma mori giyé de. Ma mori giyé de. Adoror ma koborot, baf asé dore gorot. E ma bafor gorí zar mana. Ma baf duni zonor gorer hédmot. Hole zar ma táikke koborot, uçer fute tumanot. Asubor fani zori gorer sampulir kemba. E ma sári dilo, mastor Zahid Husenor gór bari, nizor cúnar rong gorí. Are fute mon fakire buzai no fare, sodka gorer 100 Buhári. diyé 13,000. Halim sábor holom loi 1000. Añárar Azi sábe Allar hañsé hoto dua sar. Mastor Zahed Hosen Mekkare, nizor bibi dindare, sodka gorí ruksár duare. Dua hána háite bóli hái no farer. Mastor Zahed Hosen tuáñr mone turer. Ador ma baballa uçer bútore. Huzure cánti goráitam kengori. Dua gorítam Allar dorbarot. Dua goittam e malla baballa Allar dorbarot. Sodka gorí mojlisot. Adoror ma bar uçille manat. Dore dore fasir gorat. Babe Zaid Hosen masabe diyé 1500. Fute 200 diyé 2000. Kule hale óiye 1700. Halim sáb 2000 furaite lage de 300. Ó mastor Zaid Hosen bái, 2000 furaite lage de 300. Ó bái Abdullah 200 400, ar 300 danar bengot. Dua gorí kuac no baidde, mastor Zaid Hosen bái none mojlisot, madrasar gorí zamanat. Atiya diye e dollokot, Moloi Muhammod Amin sáb asé de zarot, 2000 diye none mojlisot. Allah cúkuriya gorá zar, one none beci dindar, ar 300 tani kella lode banazar. 2000 furai dua goittam, ó mastor Zaid Hosen. Ar 300 dana nizor bibir namot. Mastor Zaid Hosen bái nekkari, no fariba tiyari. Ar 300 tiya de bibir nombore. Ó Allah, añár bái mastor Zaid Hosenor torfóttu ek saf Buhári Córif, añára Dóra Córifor mazé foraibálla. Ó Allah, hádisor kitabor torfóttu Robbul Alamin ek saf Buhári Córifolla diye 1500. Ar nizor uggwá muhabbotor fua asé, fua ye dadalla diye 200. Kulla ale Robbul Alamin diye de 1700. Ó Allah, 1700 tiya loi, 300 tiya hom diya, 1000 tiya loi. Ar saito buli de mastor Zaid Hosene, ar 200, 300 tiya di, 2000 furai di Allah. Naki bebohar no fari. Ó Hazrot Sayyidul Salam, ekka ekka aiyana, óti toratori aiyana, mastor Zaid Hosenor bibir ekka zaisana. 2000 tiya furaite 300 roiye masabona. Inna lillahi fori fori fogarot át golai bana. Mastor Zaid Hosen báire Allah hedayot dana, toratori toufik dana. Mastor Zaidor ekka zaisana, ar babire buzai hona. Hazrot Sayyidul Salam, mastor Zaid Hosenor bou ekka zana, 300 lager hana, toratori dito hana. Abar Sayyidul Salam añára zaisana sai. Mastor Zaid Hosenor bou buzai hana hoiye re. Bormar mazé zun manúic duk far, añára Rohingya ókkol, ítaralla 300 tiya do. Macállah, macállah, marhaba, marhaba. Ahlan sahlan, marhaba de, sótto musolman. Buzíbolla macállah dindar mallai tan. Macállah buzíbolla mate zaiye tucon hondilla dindar. Arkan beci Rohingya no no hodo na je beci duktar. Mog zatiye zulum gorer, Mog badiye zulum gorer, Arkan decot. Thaime thaime uçer nane, maca hottu manat. Allar hañse cúkuriya házar házar. Mastor zaiye tucon o Allah hondilla dindar. Beca beci, beca beci loiyere koumor berot. E Folostinor musolmanor uddá gorí zar manat. E Arkan decor Rohingyar gorí zar manat. Macállah asé, asé, maca bottu dinor muhabbot asé. Ekkubare 2000 tiya furai didi jonnot loi zade. E hálate sodka gorer jonnot faibolla. Rohingya zati Arkan decot cánti faibolla. Añára Rohingya zulumottún basi faibolla. Maca de hander Allah sibir fani belai. Aigiyé goi mastor sáb nizor górottún rekod gorí cér lóti mojolisottún. Tóile dua goijjó hamar sáb ze Allar dorbarot, hono ekdin gorí zaiyó, añí Moloi Sottoror manat. Zodi táko bái kembur, gorí zaiyóre manat. Allah Rabbul Alamin mastor zaiye tucon zaiyer. Ó Allah, 2000 diyare, 2000 lak banai kobul gorí lo. Ze niyot de, ibar niyot ore fura gorí de. Zar zar lage, tar tar kobul gorí lo. Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Tui Allah, yar mastor zaiye tucon hondilla ekka dindar asé na. Ó Allah, ibar sodka gunore tui Allar kudurotor áte kobul gorí lo. Ó Allah, sodkare, hobore sodka, akbore sodkar maze kobul gorí lo. گناہوں کو کس پہ ڈبا دے خدایا، رحمت کی دریا کو کھلی دے خدایا۔ Allah, sodka tibali, ibar hoti janor hayat asé, tumar maze borkot de. Ó Allah, baf ziba koborot fori táikke, ma fori táikke, mar koboror maze sodka sóab foóñsai, ador muhabbotor babar hayat asé, tumar maze borkot de. Ó Allah, Fuzzaindor bodda bodda alamdar banai de, 300 bosór zona hoite, mastor man no gorai, há, gori nizor bou ama duniya nore, etta lagi etta maze zindigi gorai de, e duniyaitte abar etta no gorai, subhanallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gorai ma gorai, hácor bazar maze gele, ar Yusufর madrasa, ba, mar gori lo mare, gari banai de, mastor zai de, zan zai de, bekkúnore basindar